Нам улууһугар быйыл уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Илья Винокуров төрөөбүтэ 120 сыллаах үбүлүөйүнэн үгүс тэрээһин ыытыллар. Олортон биирдэстэринэн улуу киһи аатын үйэтитэр пааматынньыктаах сквер арыллыыта буолла. Үөрүүлээх сиргэ-туомҥа коллегам Александр Колмогоров сырытта. Албан ааттаах уһулуччулаах политическай деятель Илья Егорович Винокуров биир дойдулаахтарыгар эрэ буолбакка, бүтүн Саха сирин сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Маныаха улуу киһи сырдык аатын үйэлэргэ умнуллубат өҥөтүн үйэтитэр сквер кэмигэр силигин ситэн үөрүүлээхтик арыллынна. Тон миэстэтэ сүрдээх үчүгэй, оруобуна наммыт килбэйэр киинигэр доҕордоһуу болуоссат үрдүгэр Ленин болуоссата, доҕордоһуу болуоссата, Ленин уулуссата уоннаттан бу миэстэтэ сүрдээх үчүгэйдик тон табылынна диэн мин тон бэлиэтиибин. Саҥа сквер дьэндэйбит сиригэр урукку почта отделениетын дьиэтэ турбутун 2014 сыллаахха көтүрэн, Илья Винокуров памятнига туруохтаах диэн генеральнай былааҥҥа киллэрбиттэрэ. Икки сыл устата сквер тутуллан Россия күнүгэр сөп түбэһиннэрэн сиэр-туом ыытыллынна. Ытык бэлиэ тэрээһиҥҥэ улуу киһиэхэ анаммыт ырыа ылланна, итиэннэ үрдүк сололоох ыалдьыттар Илья Винокуров төрөппүт уола сүгүрүйэн туран сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Валерий Ильич Винокуров сахан оҕото кэлэн туран бу кини сиэннэрин ааттыттан бары художестволарга бартыгар аан дойду үрдүнэн барытынан Илья Егорович сыдьааннара олоролун ааттыттан махтал тылларын эттэ. Биһиги бэйэбит салааччыларбытын өйдүүрбүт, саныырбыт, кинилэри сыаналыырбыт дьон быһыытынан, халааччы быһыытынан ылынарбыт бу биһиги норуоппутун түмэр уонна ситимниир. Сквер Нам улууһун хабайар ортотугар киэркэйдэ. Дьон сынньанан ааһарыгар олорор скамейка, киэһэҥҥи өттүгэр памятник көстөрүн курдук толору сырдатыллынна. Бэлиэтээтэххэ, памятник тас көстүүтүн оҥорорго төрөппүт уола Валерий Винокуров кыттыыны ылбыта. Бу маны барытын олоххо киллэрэргэ 2 миллион кэриҥэ үп барыммыта ааҕыллар. Александр Коммугоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.